guys, video kali ini aku bakal bikin hater squishy tag. Hater squishy tag ini kredit baik aku. Kenapa aku bikin hater squishy tag? Hater squishy tag itu gara-gara di lagu Lil gitu aku hatersin terus gak berhenti, gak cuma ada dua yang muji aku. Aku sedih. Iya. Kalau kalian penasaran sama videonya atau pertanyaannya, let's get started. Buat pertanyaan pertama adalah squishy yang gak disukai sama yang lagi ngetersin aku. Buat itu menurut aku yang gak disuka itu ini. Kenapa ini? Karena menurut aku ini tuh jelek walaupun, tapi aku tetap bersyukur punya squishy ini karena ini soft banget. Tapi menurut aku ini nggak disukai sama orang yang nonton video aku. Tapi aku bakalan stop ngomongin yang komen haters ya di Lily itu. Aku tetap bersyukur sih. Aku tuh nggak suka kalau semua orang tuh nggak pernah komen di YouTube aku, karena aku suka penasaran gitu kan mereka pikirannya apa. Mungkin jelek, mungkin bagus, mungkin ya gitulah. Jadi next pertanyaan yang kedua, squishy yang melawan huruf haters. Aku pilih apa ya? Animal unicorn, yaitu haters kan H A, aku pilih A. Jadi animal unicorn bukan replika I bloom. Ini sebenarnya nama-nama aku ngasal, cuman aku sesuai nama yang ini, sesuai nama binatang ini. Tapi maaf kalau agak cheating little bit. Ini aku ada stiker Go Girl, berarti ya. Ini nggak slow, cuman dia soft banget, sumpah. Kalau kita buka, tapi kan ini packagingnya itu nggak bisa ganti lagi gara-gara ini tuh packagingnya cuma ada satu, jadi aku nggak boleh ganti sebelum kalau aku nemuin banyak. Jadi aku next pertanyaan yang ketiga adalah squishy yang paling jelek. Karena haters itu jelek atau benci. Squishy yang paling dibenci atau yang paling jelek? Aku pilih dua-duanya. Ini paling jelek cuma masih bagus. Terus yang paling dibenci kataku ini, karena ini udah jadi belasan aku, jadi aku udah cepat. Yang pertama ini udah jelek. Haters itu artinya benci ya, pembenci. Menurut aku pembenci. Enak banget. Ini bau roti. Bentar. Iya, bau roti. Roti yang selainnya itu strawberry. Ini soft banget, cuman sayangnya dia udah crack parah, jadi jelek. Tapi masih bagus. Ini yang dibenci. Bukan ini yang dibenci, bukan ini. Yang ini. Kalian nonton nggak sih ini? Kita buka ya. Siap. Yang ini kita buka. Ini paling dibenci gara-gara aku sebel banget. Baru beli aja dia udah kayak gini stikernya. Dan juga dia pas aku beli, pas mau squishy udah kayak gini.
Pantesan aja. Next, buat pertanyaan yang kelima adalah squishy berwarna huruf H. Kalau nggak ada, kita harus. Jadi karena ini bulan puasa, aku nggak akan kasih kalian hukuman. Ya, kalau Hiro bread. Hiro ya, bukan hero. Ini Hiro bread namanya. Bread. Ini namanya Hiro bread. Namanya itu aku suka banget, jadi aku suka banget sama squishy ini karena dia tuh gemuk dan suaranya enak. Next, pertanyaan yang ke-6. Aku bikin pertanyaannya sampai 8 ya. Pertanyaan yang ke-6 adalah squishy yang squishy yang paling defect. Udah jelas ini, tapi ini nggak terlalu ini defect banget, cuman nggak tahu. Kataku ini. Kenapa ini? Kalian tahu kenapa? Ada 2 sebab. Ada 3 sebab. Kalau ini kan cuma ada 1 sebab karena dia warnanya udah dekil banget. Cuman ini ada 3 sebab. 3 sebab. Yang pertama karena dia krampol banget packagingnya. Yang kedua gara-gara dia ini udah copot french fries-nya. Terus dia keriput, cuma dia udah defect. Jadi ya ini ada 3 alasan. Jadi aku ini. Next, pertanyaan yang ke-7 adalah squishy yang dibeli pas kamu di Hattersin. Tapi aku nggak ada. Boleh pas beli, boleh pas bikin. Buat yang pas aku bikin, My Besties. Ini My Besties. Aku bikin ini DIY. Ini aku agak samain sama yang burger. Ini kan aku udah jelasin. Ini tuh potong gara-gara yang satu-satunya yang potong-potongnya itu jatuh ke tas aku waktu aku taruh. Pas aku lihat-lihat nggak ada. Berarti ini tuh bukan sama aku digunting-gunting. Jadi ini dia My Besties. Aku bikin ini waktu itu pas aku di Hattersin. Pertama kali. Aku baru pertama kali kena di haters gitu. Karena ya gitu, aku juga udah lama sih pas di Hattersinnya, karena komennya banyak banget dan viewsnya banyak banget sampai aku malu banget. Next, pertanyaan yang ke ini. Oke, ini buat yang terakhir adalah komenan yang paling sadis di Hattersan aku bakalan bilang siapa yang paling sadis yang pernah bilang aku jelek. Apa ya, aku pikir dulu siapa. Bukan, aku nggak ngarang, cuman aku pikirnya yang terakhirnya itu aku tahunya dia tuh bilang ke aku tuh goblok. Dia tuh kasar banget karena kecil, karena aku masih anak kecil. Panggil aja aku kakak atau dede karena aku juga baru kelas 2. Jadi panggil aku sesuai mau kalian, mau kakak, mau dede, mau apapun. Tapi aku tinggi, cuman aku agak berani sih kalau cuman haters doang. Tapi kalau cuma di hadapan aku nggak berani. So ya, buat itu ya tadi aku udah bilang aku kecil-kecil karena itu bicaraan yang tak. Aku mau pencet ini enak banget. Aku mau bilang ke kalian,
kalau lebaran kalian mau kemana sih? Aku sih mau mudiknya itu bukan aku yang mudik. Maksud aku tuh mau mudik, cuman aku nggak tahu mau mudik kemana. Aku hanya mau belinya baju lebaran dulu untuk nanti bukan buka puasa. Biasanya di masjid komplek aku tuh suka ada kayak pengajian gitu, tapi aku nggak tahu ada apa enggak. Aku sebenarnya masih punya sih baju lebaran, cuman kan itu udah lama banget dan udah kotor banget dan hilang. Tapi masih bagus-bagus juga sih. Gambarnya itu, emotnya itu bagus banget. Aku suka banget sama emotnya. So yeah, bye-bye. Jangan komen haters lagi. Bye-bye komen haters. Bye-bye. Oh iya mama. Bye-bye.